Untuk Pagar Nusa bersiap-siap. Iya, boleh tepuk tangan dong. Iya. Gading Betawi. Mungkin sebelum Pagar Nusa, Bang Amin, kita tampilkan dulu ya jawara cilik kita. Iya. Di sini ada bintang tamu. Thank